Pamiarsa, kantos tanggal 13 Januari warsa 2025, wilangan pasien DBD ring Rumah Sakit Umum Daerah Wangaya, Kota Denpasar, sampun 33 diri. Wilangan inucap wenten panincapang yening sayang ring wilangan pasien DBD daweg bulan Januari warsa 2024 lintang, sane wantah 26 diri. Wakil Direktur Pelayanan Medik miwah Keperawatan RSUD Wangaya Kota Denpasar, Dokter Ida Ayu Putri Widyastuti, M.Kes, nguningayang, tren panincapan kasus demam berdarah dengue, DBD, prasida kapanggihin saking panincapan wilangan pasien sayang ring bulan sane pateh ring warsa 2024. Kabaosang daweg warsa 2024, puncak kasus DBD wenten ring bulan Mei, antuk wilangan 291 kasus sane katrima ring RSUD Wangaya. Sepanjang warsa 2024, RSUD Wangaya sampun nrima pasien DBD sawatara 1078 pasien, inggihan krama lanang 574 miwah krama istri wenten 504 diri. Pasien akehan mayusa 15 kantos 24 warsa. Saking wilangan inucap wenten tetiga pasien sane padem, sangkaning rauh ring Rumah Sakit Wangaya, kahanan pasien sampun kritis. Di Januari tahun 2024 itu ada 26 kasus saja. Tapi saat ini baru di tanggal 13 Januari sudah kita merawat 33 kasus. Jadi sudah ada peningkatan. Terus di tahun 2024 juga, dari Januari sampai Desember itu kita sudah ada melihat tren peningkatan. Itu biasanya puncaknya di bulan Mei. Oke, bulan Mei tahun lalu kita ada 291 kasus. Dokter Ida Ayu Putri Widyastuti ngawewehin kahanan masan sabeh sakadi mangkin taler mawasana ring panincapan kasus DBD. Antuk punika dane mapinunas majeng krama mangda sayan yatna ring panglalah DBD antuk ngemit karesikan palemahan suang-suang. Anggan dane sampun maprakanti sareng Dinas Kesehatan ngwedar makatah utsaha sane prasida kamargiang sajeroning nambakin panglalah DBD, malarapan antuk pemberantasan sarang nyamuk miwah ngamargiang parikrama 3M+. Indik parikrama fogging kajantenang nenten efektif. Kalau berdasarkan ilmu yang kita ketahui bahwa fogging itu kan hanya membunuh nyamuk dewasa. Oleh karena itu kita menghimbau ke masyarakat supaya lebih gencar untuk melakukan gerakan 3M+. Jadi dengan gerakan pembersihan, menguras, salah satunya menguras air-air kamar mandi dan air-air tergenang itu yang kita harus bersihkan. Di situ justru kita akan membunuh larva-larva nyamuk. Manut data Dinas Kesehatan Provinsi Bali, kasus demam berdarah dengue, DBD, ring Bali salami warsa 2024 Januari kantos November sampun 14.081 kasus. Saking wilangan inucap wenten 16 diri sane padem, yening ring Kota Denpasar kantos tanggal 9 Januari warsa 2025 wenten 24 kasus DBD antuk adiri sane padem. Eka Yana, Bali TV.